aussi, jusqu'à ce que on a les preuves, effectivement, ils sont restés dans cette situation. Haray ko ɗum woni si mi inni mi waɗa e mémoire victime on ɗo. Donc, ça, c'était faire l'hommage aux victimes. E kamɓe barmunooɓe ton ɓen fof. Ceux qui étaient aussi blessés dedans. Oui. Monsieur le Président, avec votre permission, il y a deux Ousmane Diallo. Je ne sais pas lequel est en train de comparaître. Vous avez Ousmane Diallo, cote 1033, et Ousmane Diallo, cote 948. Ils sont tous nés à Pita. Oui, c'est ceux dont vous venez de dire tout de suite là, 1033, pratiquement, oui. Merci. Parce qu'il a dit qu'il est né à Kissidougou, hein. Mais en 1973, voilà. En 1973, c'est ça la différence. Vous pouvez continuer. Kañum e rewɓe doolanooɓe ton ɓen. Et les femmes aussi qui ont été violées. Donc, haray ko ɓen ɗon fof mi woni e waɗde ɗo randugol ɓe hommage. Je rends hommage à tous ceux-là. Haray e combattuɓe kadi fii ndu muraadu ɗo haa ka ɓe hewti ɗo. Ceux qui ont combattu pour que l'affaire là vienne à ce niveau-là. Kamɓe kadi lajal maɓɓe hewtiino, kono naa ton kamɓe ɓe heddino. Eux aussi, c'était arrivé, mais eux, ils sont pas restés dans l'affaire du 28 septembre aussi. Si mi ƴetti exemple, kañum monsieur Gadir, OGDH. Quand je prends en exemple monsieur Gadirou de ODH, On ɗon menen e makko piiji buy, men feƴƴintini e makko. Nous avons fait beaucoup de choses avec ce dernier. Tawti non avocat ɓe, défenseur ɓe, victime ɓe ɓen. Avec les avocats défenseurs des victimes. Haray ko ɗum ɗon fof woni miɗo waɗde on mémoire ɗo, mi toro Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, yo Allah yaafo kañum feƴƴinɓe ɓe. Je rends hommage, je demande à Dieu à ce que Dieu accueille leur âme dans le paradis. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه, yo Allah. Bon, s'il vous plaît, le mémorandum, c'est pas fini jusqu'à présent. Haa jooni ɗan naali taw ne? Mi gaynay woni. Ah, oui, je vais finir. Parce que ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. سبحانك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Haray si feƴƴii ɗon. Après ça, Haray 28 septembre 2009. Le 28 septembre 2009. Ɓay weeti. Quand il s'est fait jour le matin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mi yetti Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala on. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, je dis grâce à Dieu. Ko newnani lan, okki lan balɗe haa hewti nde ñalaande ɗo. Dieu qui m'a donné la vie, la chance de vivre jusqu'à ce jour-là. 28 septembre 2009. Le 28 septembre 2009. Nden ñande hari suumayee no feƴƴi, juldaandu no ari. Et c'était le mois de, on avait quitté le mois de carême, le mois de Ramadan, et c'était, on attendait la fête. Le fête on feƴƴi. La fête était passée aussi. Lewru juldaandu ndun hikkii ɗon. Et maintenant, le mois du Tabaski était là-bas. Haray ɗun ɗon tawi nden ñande no hawrondiri, nden ñande tawi miɗo hoori balɗe jeegooje ɗen. Ce jour-là, j'ai jeûné les six jours-là. Allah walli hannde kadi tawi lan hoori ka mi lannditete nde yewtere ɗo. Dieu fait aujourd'hui, au moment où je parle maintenant, je suis en jeûne aussi. Nden ñande tawi ko sixième jour an on non ɗun hawri e tenen. Ce jour-là, c'était mon sixième jour, c'était un lundi. Weeti e 8 heures on mi yalti ka suudu. J'ai quitté 8 heures à la maison. Famille an on lanndii lan si mi yahay ton miɗo hoori. Ma famille m'a demandé, est-ce que tu iras là-bas en jeûne ? Min ni mi yahay ɓay naa problème won ton, ko yahugol jento ko leader ɓe yewtata. J'irai, comme il n'y a pas problème là-bas, c'est pour aller écouter ce que les leaders vont dire. Min kadi miɗo tawa e Force Vive Nationale o. Moi aussi, je fais partie des Forces Vives Nationales. On tuma mi yalti ka taraw. À ce moment, je suis sorti sur la route. Ɓay mi yalti ka taraw, tawi jama on no ɗuuɗi. Quand je suis venu là-bas, la foule était nombreuse là-bas. Min e maɓɓe men yaadi. Je suis parti avec eux. Tawi mi hawrondiri ton kadi e ɓe mi anndindiri. Ça a coïncidé que je me suis retrouvé avec d'autres personnes que je connaissais. Kono goreeɓe an ni ɓe mi anndindiri woɓɓe ɓen kadi. Bon, comme d'autres amis que je connaissais aussi. Kono tawi na quartier gooto men woni. Mais on ne faisait pas les mêmes quartiers. Men ari, men jokki laawol ngol, men seppi haa men hewti ka terrasse. Nous avons suivi la route, nous avons trotté jusqu'à ce que nous sommes arrivés aux terrasses. Hay huunde heɓaali men haa men hewti ka terrasse. Rien ne nous est arrivé jusqu'à ce qu'on arrive aux terrasses. Hewtugol amen ka terrasse ɗon, naatugol ka dambugal ka stade. Arrivé là-bas pour venir à la porte du stade. À peu près wano 10 mètres comme ça. À peu près 10 mètres comme ça. Ɗo yo men hewtu dambugal ngal. Avant d'arriver à la porte, Kaaruwal hewtii men ɗon. Un car qui nous est arrivé là-bas. Un bus. Kaaruwal gootal. Un bus. Tawi ko kaaruwal ngal ko kaaru gouvernement on. C'était un bus de gouvernement. Après mi ndaari ngal, mi tawi yimɓe no jooɗii nder ton. J'ai regardé dans ce bus, le bus là, j'ai trouvé que les gens étaient assis dedans. Min e ɓe mi wondunoo goo kadi. J'étais avec d'autres personnes aussi. Mi posi question. J'ai posé la question. Min ni, ah, est-ce que hara gouvernement on aray adda yimɓe e cérémonie force de vive? Est-ce que le gouvernement envoie des gens à la cérémonie des forces vives? Finalement, ɓen ɗon inni kamɓe kadi ɓe anndaa. Min ni, awa, may, ɓay ko civil woni nder ton. Ah, il dit, non, nous aussi on connaît pas. Il dit, bon, allons-y, comme c'est des civils qui sont dedans. On tuma men continue, ngal feƴƴitii men. Après, nous avons continué, le bus nous a dépassés. Ngal yahi, men fottiti ka fewndo Palais des Sports. On s'est rencontrés encore au niveau du Palais des Sports. Tawi ko hay gooto alaa nder. Personne n'était dit dedans. Après hewtugol amen, tawi on no tribune on kañum heewi. À notre arrivée là-bas, les tribunes étaient pleines. Menen men yaari ka ɓe wi'ata ɗon Sahara. Nous, nous sommes partis là où on dit Sahara. Fewndo ka montor pandiro won ɗon. Là où il y a les montres pendules. Min mi naatiri ɗon, min e yogaaɓe. Moi, je suis rentré là-bas avec d'autres. Tawi hay ka jooɗetee ton kadi heewi. Même les places assises là, c'était plein aussi. Fewndo montor pandiro net. Au niveau de la montre pendule, On tuma min mi ƴawi ka hoore mur. Moi, je suis monté sur le mur. Min e yimɓe buy. Avec d'autres plus personnes. Min jooɗii ka hoore miiru ɗon, nii e hoore miiro. On est assis sur les murs comme ça là. On tuma min ndaari ko woni e feƴƴude ton kon. On regardait ce qui se passait dedans. Tawi woɓɓe ɓen no amude ka pelouse. D'autres dansaient sur la pelouse. Woɓɓe no waɗde carnaval. D'autres faisaient du carnaval. Woɓɓe no juulude darɗe ɗiɗi. D'autres faisaient deux rakats, ils priaient. En attendant, meɗen habbii fii no leaderɓe ɓen fuɗɗora yewtere. En attendant que les leaders commencent à s'exprimer. Tun ɓe, menen fayda men nanataa ko ɓe woni e yewtude yeeso ton kon. Parce que nous, on n'entendait même pas ce qu'ils disaient devant là-bas. Parce que no woɗɗiti. Parce que c'est éloigné. Wonoy ɗon seeɗa, leaderɓe goo naati. Après un moment, il y a d'autres leaders qui sont rentrés. Après neeɓiti ɗon kadi seeɗa. Après un autre moment, Menen men anndaa leader ɓen ƴettii konngol. Nous, on ne savait même pas que les leaders ont commencé à s'exprimer. Parce que soojowii ngin ko ɗuuɗi kon, a waawataa nande hiɗa saara ɓee no ka tribune. Les bruits, il y avait tellement de bruit, vous ne pouvez pas écouter quand vous êtes au niveau du Sahara et les autres sont au niveau de la tribune. On tuma tun e nder ko min jooɗii ɗon ngon, ka min jooɗii ka hoore mur ɗon. Là où j'étais assis sur le mur là-bas, Mi nani no fella. J'ai entendu les crépissements des armes. Mi yeƴƴitii gauche à droite. J'ai regardé de gauche à droite. Tawi no fellude partout. Ça tirait partout. Neeɓiti ɗon seeɗa tun. Après un instant, Finalement, mi yii garde entouri stade on fop. J'ai vu que les gardes, ils avaient entouré tout le stade. Corps habillé on fop no mélangé mo. Tous les corps habillés mélangés. Nden ñande ko woni mi yi'aali e ɗin, e corpsji ɗin ɗon. Ce que je n'ai pas vu ce jour-là, parmi les corps là, Ko ɓee ɓe ɓe innata douanier ɓen. Sauf ce qu'on appelle les douaniers. Selon ko mi anndi kon fii corps habillé, mi anndaa corps habillé moƴƴa. Bon, je ne sais pas beaucoup l'affaire des corps habillés, mais ce que je n'ai pas vu là-bas aujourd'hui, c'est ce qu'on appelle les douaniers. Kono y a des polices. Ce jour-là, il y avait des polices. Il y a gendarmes. Il y avait les gendarmes. Il y a béret rouge. Il y a béret rouge. Dès que ka woni e fellude ɗon, mi tourni on no mi ndaariri nder ka stade. Là où on tirait, j'ai tourné, j'ai regardé vers le stade, à l'intérieur. Nde a ɓernda ñinni yo mi cippitoro ɓaawo. Bon, il y a un instant, j'ai eu l'intuition de descendre vers derrière. Nde a ɓernda inni ɓay buy no cippitoraade nder. Comme après réflexe, j'ai dit, comme il y a beaucoup de personnes qui descendent dedans, On tuma toujours mi jotti ɗon fahin. Bon, j'ai suivi là-bas. Mi tourni on no yeeso an ngol ni, mi ndaari fewndo ka Palais des Sports, parce que jooɗiiɗo ka hoore miiru ɗon haray no sutii ton. Je me suis tourné comme ça, j'ai regardé vers le palais de sport. C'est celui qui est sur les murs là-bas, il peut voir là-bas. Tawi ɓay hoore ko ɗum an encerclé ko mi ayni groupe, une centaine de personnes no ara. Avec l'encerclement là, j'ai constaté il y a un groupe de centaines qui venaient. Iɓe mélange. Ils étaient mélangés. On tuma directement mi inni jooni yo mi tippitoro nder ton. Donc j'ai eu l'intuition de descendre dedans maintenant. Ka mi cippitoto ɗon. Là où je descendais, Fewndo ka montor pandi o won ɗon à 10 mètres. Au niveau de la montre pendule à 10 mètres, Mi ayni goɗɗo no ƴimmo ɗon. J'ai vu quelqu'un se lever là-bas. Imo waɗi jaquette. Il est habillé en jaquette. Kono na jaquette militaire. Mais ce n'est pas les jaquettes militaires. Doloke ko ɓorni ko wona doloke goɗɗo. Ce qu'il portait aussi, c'était pas ça, la chemise. O udditi jaquette makko on ni. Il a ouvert sa jaquette comme ça. O sorti ga laɓi. Il a fait sortir le couteau. O poignardi ɗon goɗɗo. Il a poignardé quelqu'un là-bas. Poignardugol makko, mi yii doloke makko on nder nde jon tawi ko doloke noir. Quand en poignardant direct là-bas, j'ai vu ça, à l'intérieur de sa chemise là, c'était noir. Kono huunde windaaki e doloke on. Mais rien n'est écrit sur la chemise là. Kono doloke on ko débardeur noir. Mais c'est un débardeur noir. Après, ko poignardi on ɗon, immooɓe on ɗon ɓen ƴetti mo. Là où il a poignardé ce dernier, les amis de celui-là l'ont pris. Tawi fow cippike nder ton jooni. Maintenant, tout le monde est descendu dedans maintenant. A yi'ay ɓuri yimɓe 500. Vous pouvez voir plus de 500 personnes. No ari darani portail mo 1 mètre. Alignés contre les portails de 1 mètre seulement. Portail o toso koy Sahara ɗon. Les petits portillons de Sahara là. Fii yaltugol. Pour sortir. Min kadi mi wubbi ɗon. Moi aussi, je suis parti de là-bas. Mi tawi mi waawataa habbaade haa ɓen ɗon fof inna yalti si mi yalta. Bon, j'ai dit, ah, je ne peux pas attendre jusqu'à ce que tout cela sorte pour que je sorte aussi. Mi yiltiti, mi ƴawi ka escalier ji ka jooɗetee ɗon. Je me suis retourné, je suis monté sur les escaliers là où on s'asseye. Mi soti, mi naati hakkunde yimɓe ɓen nder ɗon. J'ai sauté, je suis venu entre les gens là-bas. Après, puusindira ɗon haa min kadi mi yalti e dambukum. Donc, on s'est poussé là-bas jusqu'à ce que moi je suis sorti au portillon là-bas. Kono on mo mi yi'unoo no tufaa ɗon. Celui que j'ai vu là-bas, qui a été poignardé là. On ɗon ɓay immooɓe makko ƴettunooɓe mo, miɗo anndi ɓe waawataano yaltidude e makko. Bon, ses amis qui l'ont pris, j'étais sûr qu'ils ne pouvaient pas sortir avec lui. Parce que déjà no mi yiiri mo non, on ɗon o maayayno. La manière dont je l'ai vu déjà, lui, il devrait mourir. Hari tetekki makko ɗi yaltii ka reedu. Parce que les intestins étaient sortis. Directement, Allah walli lan mi yalti. E nder no ɓuuwindirde non mi yalti. Dieu fait que, Dieu m'a aidé, je suis sorti. Yaltugol lan, on tuma ɓe soofini lan ka ɓaawo ɗo. En sortant directement, ils m'ont assommé un coup derrière ici. Yaltuɗo woyde soofinde. Celui qui sort là-bas, on le frappe. Tun mi yahi mi yani ɗon e nder ngayka. Je suis tombé dans un trou. Après, mi barmi ka koyngal ñaamal ɗo. Je suis blessé ici de côté droit. Kono Allah walli lan mi perdaali connaissance. Bon, Dieu fait que je n'ai pas perdu connaissance. Directement, min dogi menen groupe ko yaltidi kon fop. Non, nous tous, le groupe, nous sommes sortis en courant. Min ardi fewndo ka mur hakkunde piscine Marokana on kañum e on partie autoroute on. Nous sommes venus entre le mur qui est entre piscine Marokana et l'autoroute. Directement min ari ɗon fii ƴawgol mur on. Là-bas, on est venu pour escalader le mur. Ɗon kadi ɓe ari ɓe luubaade yimɓe ɓen kadi. Là aussi, on bastonnait les gens. Ɗon kadi ɓe tappi lan toujours ko ɓaawo ɗo. Là aussi, on m'a frappé derrière aussi. Kono ɗon ko arɓe feƴƴugol wo ɓe luubo. Là, celui qui vient pour passer, on le donne des coups. Finalement, meɗen ari meɗen wallindirde fii ƴawgol mur on. Donc, on s'entraidait là-bas pour escalader le mur. Ko yo goɗɗo aru ƴawa ka balaaje on tigi ɗo. L'autre vient monter sur les épaules de la personne. Fii yo waawu nanngoyde mur on ton. Pour pouvoir prendre le mur. Mi ari min kadi min wallindirde, buy no wallindirde, gooto anndaa oya. Donc, on s'entraidait là-bas. Personne ne connaissait. Kono ɗon ko wallindirgol fii ndaarugol si mo bee waawata soowaade. Donc, ça, c'était pour s'entraider, pour voir si on peut se sauver tous. Ƴawɗo dow to wo. Celui qui monte en haut là-bas, kanko kadi, si oya towii mo, pooɗa junngo makko ngon fii no o ƴawra. Si l'autre le fait soulever, lui aussi, il envoie la main pour le tirer, pour qu'il monte. Tawi fewndo ka men ƴawri ɗon. Là où on est monté là, mango hun no darii takko ɗon. Il y avait un manguier là-bas. Cuuɗun no darori nder ton ka men woni e ƴawrude ɗon. Là où on montait comme ça, là, il y a une maison qui est dedans. Ƴawgol lan tun, ka mi nanngitoyta mur on ɗon, ɓe luubii townooɗo lan on. Dès que je suis monté, au moment où je prenais le mur, celui qui m'a soulevé là, on l'a donné un coup. Après, ɓe luubii lan kadi ka ɓaawo, kono tawi min mi gaynii bambitude tan. Bon, on m'a tapé ici, mais moi j'avais déjà passé de... Mi yanoyi ka hoore cuun. Je suis tombé sur la maisonnette. Mi yani ka cuun tun kadi mi yantoyi ka leydi, nder cour on. De la maisonnette là-bas, je suis tombé encore à terre dans la cour là-bas. Ka mi yannoo ɗon, là où je suis tombé, Allah walli lan toujours mi perdaali connaissance, kono mi barmi nokkel ka koyɗe fof. Dieu fait que je n'ai pas perdu connaissance, mais j'étais blessé quand même. Mi barmi kadi ka hoore ɗo, toolwal barmini lan ka hoore ɗo. Les tôles m'ont blessé ici, j'étais blessé dans les pieds aussi. Toolje kuncu hun ɗon. Les tôles de la petite maisonnette là. Menen ƴawnooɓe tippitori ɗon ɓen fof. Tous ceux qui ont monté de ce côté là-bas, On tuma men yahi, men yaltiroyi fewndo ka carrefour Farmaguiné. Nous sommes sortis vers le carrefour Farmaguiné. Portail wal no ɗon, portail on toso kunkun tawi no udditi. Et il y avait un petit portillon là-bas, c'était ouvert. Parce que ko e nder kuuru wi hangar wi njani no nder ton. C'était dans une cour où il y a un grand hangar. Men yaltiri ɗon, yaltugol amen, men tawi autorité ɓe kadi no dari ni aligné. Nous sommes sortis là-bas. Dès que nous sommes sortis là-bas, on a trouvé les autorités aussi qui étaient arrivées. Fewndo ka gendarmerie hun ɗon. À côté de la gendarmerie. Ɓen ɗon inni men, ta men ƴawru ka pont, ta men yaaru Dixinn. Ils nous ont dit, ne montez pas vers le pont, n'allez pas vers Dixinn. Yo men naatir ka quartier. Rentrez dans les quartiers. Men naatiri ka quartier, kono ɓen ɗon huunde ɓe waɗaano. Nous sommes rentrés dans le quartier, mais ceux-là, ils nous ont rien fait. Kono menen groupe jokkondirɓe ɗon, men fof alaa mo barma. Mais le groupe qui se suit, on se suivait là-bas, mais tout le monde était blessé. On tuma men continue ɗon, men jokki quartier ji ɗin. On a continué, on a suivi dans le quartier là-bas. Ko men yaltata o ler ɗon, mi nanii ɓe juula ka juulirde Dixinn Fula. Au moment où on passait, j'ai entendu, on priait à Dixinn Fula. Ɗum ko fana on. Ça, c'est la prière de Zohor. Mais yaha seeɗa men fowto, parce que ko mi yanno ton, ko mi doƴƴi ɗo, mi doƴƴi ɗo, ko no muusude lan. On s'en allait un peu, on se reposait, parce que le fait que j'ai tombé là, ici, là, le reste, ça me faisait mal. Men yaari non, men jokki quartier ji ɗin. Nous sommes partis comme ça, on a suivi les quartiers. E nder ɗum non kadi, e nder ko men yahata kon, meɗen yi'ude hélico wal no jinda ka dow. Au moment où on passait aussi, on voyait l'hélico aussi qui tournait à l'air. Meɗen sikkude hélico wal ngal ko menen kadi woni e tellement que fof gayni hulde jooni. On avait tellement peur, on a cru que l'hélico là aussi nous surveillait aussi. Finalement, men anndi ngal ɗon jinda e tun woni. Bon, on a su que l'hélico là se promenait seulement. Men continue, parce que men jokkaano ɗon laawol haa men hewtoyi ka men hootata. Nous sommes partis, on a continué parce qu'on n'a pas suivi la grande route jusqu'à là où on doit aller. Nden ñande hewtoygol lan ka suudu hari alansara on fayda ɓadike. Ce jour-là, arrivé à la maison, c'était à l'approche de la prière de 17 heures. Laati mi hewti. Je suis arrivé. Futuro e nden ñande mi waawaano huntaade, ko ndiyan pet mi yari. Ce jour-là, pour la rupture, je n'ai même pas pu manger, je n'ai pris que de l'eau. Hewtugol lan famille o woni e wullugol. Arrivé seulement, la famille a commencé à pleurer. Woni ɗon haa ɓe fittani lan barmeeji ɗin, ɓe looti ko barmeeji ɗin, ɓe waɗani lan lekki ko tawata hara goɗɗo no mari e cuuɗi. Ɓe waɗani lan ɗum annatan ɗon. Ils m'ont épongé les plaies, ce qu'on peut trouver à la maison, ils ont appliqué ça en attendant. Mi waawataa yahude clinique hay gooto fii innugol mi ñawnto. Quartier on jindataako. Ce jour-là, je ne pouvais pas partir dans une clinique. On ne pouvait même pas circuler dans les quartiers. Ɓay weetoy bimbi nden ñande, après mi yahi ñawndagol e clinique ka quartier. Le lendemain matin, je suis parti me traiter Dans une clinique de quartier. Mi ɲawndi barmeeji an ɗin haa ɗi woɗɗi sellugol. Bon, j'ai traité les plaies jusqu'à ça, ça a commencé à curer. Ɓay mi tawi mi anndi mi helaali. Comme j'ai su que je ne suis pas fracturé, Ko gaa woni lan e muusude, mi yahi ka village. Ça, c'est cela ici seulement qui me fait mal. Je suis parti au village. Mi yahi ɓe warbana lan ton, ŋa ko kaɲun e foron foɲɲe ko remetee kon. Bon. Fii yo ɓe ɗabban, fii yo ɗuma on accu muusude lan. Il faisait des décoctions pour moi là-bas avec les feuilles du fonio qu'on appliquait ici là. Bon, mi woni ton haa ɗun ɗon uyti musugol ngol. Fayda tawi accii musugol lan on ɗun. Je suis resté jusqu'à ce que la douleur a baissé. Presque la douleur était finie maintenant. Laatii mi arti. Je suis revenu. Ɓay mi arti, ko entre-temps ɗoo e mi yahude. Avant que je, mais entre-temps, avant d'aller, Tawi ɓe wowlanii lan wondema suka kotan on kaɲun kadi artaali. Ils ont dit aussi que l'enfant à mon grand frère aussi n'est pas revenu. Ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe ronki. Ils l'ont cherché partout. Finalement, mi yahi e nder ɗun. Je suis parti dans ça. Ɓay mi artoyi woni confirmama wondema o yi'aaka. Quand je suis revenu, ils ont confirmé qu'il n'a pas été vu. Laatii mi yahi mi yiidi e famille on, naa nokku gootu men woni, kamɓe ko Prince ɓe woni. Je suis parti voir la famille parce que nous, c'est pas le même le lieu. Eux, ils sont sur la Prince. Kun paykun non ko Mamadou Mika wiyetee. Le petit s'appelle Mamadou Minka. Paykun kun no yahude école. Le petit partait à l'école. O yaha école, o arta ka garage. Il va à l'école, après il revient au garage. Jean-Paul II wonno ekkitaade mécanique. C'est Jean-Paul II qui l'apprenait la mécanique. So janngoyi, o arta ɗon, o waɗa métier makko. S'il va à l'école, après les études, il vient faire son métier là-bas. Paykun kun, yumma makko e baaben makko, kanko tun marno. Le petit, il est unique pour son père et c'est pour sa mère. Ko ben gooto, ben makko o wonnoo mo e newde. Vous savez, c'est un frère à son père qui l'élevait. Ekkita mo piiji ɗin fii yo o waaw heɓude no o wuurira. C'est lui qui l'apprenait les choses pour avoir la vie. Mi lanndii ɓe. Je les ai demandés. Ɓe inni lan effectivement o yawno ka stade. On l'a dit effectivement qu'il a été au stade. O yaadi e adjoint maître makko on. Il est parti avec l'adjoint à son maître. Kañum e ɓeyngu maître makko. No innee Kajjata. Avec la femme de son maître, Kajjata. Jiwo on kadi ɓiɗɗo, bappa makko on kadi. Et la fille à son oncle aussi. On kadi no innee Kajjata. Celle-là aussi s'appelle Kajjata. Kamɓe fof yaaduno. Ils sont partis tous ensemble. Ɓe yahi haa ɓe naatoyi ka stade. Ils sont partis jusqu'à ce qu'ils soient rentrés au stade. On tuma adjoint maître makko on. L'adjoint à son maître. Kamɓe fof wondunoo ka tribune. Ils étaient tous au tribune là-bas. E nder ko ɓe cippotoo kon. Là, au moment où ils descendaient, Kanko adjoint maître makko on ko Abdourahmane innetee. L'adjoint à son maître, lui, s'appelle Abdourahmane. On o yi'unoo mo ko ɓe cippotoo. Lui, il le voyait, il a vu au moment où il descendait. Finalement, ɓe seedi ɗon. Donc, ils se sont séparés là-bas. On ɗon on Allah walli mo o yalti ka stade, kañum Abdourahmane. Lui, Dieu a fait, lui, Abdourahmane, il est sorti du stade. Abdourahmane on ɗon ko adjoint jo maître makko. Abdourahmane là, celui qui est l'adjoint à son maître. Ɓay ɓe artii, ɓe noddii téléphone makko on, alaa e feƴƴude no sonde gooto alaa ƴettude. Quand ils sont venus, ils ont appelé son téléphone, ça sonnait, personne ne prenait. Haa woni e 0 heure. Jusqu'à 0 heure. Selon ko ɓe yewti lan kon. Selon ce qu'on m'a dit. Après, ɓe yahi ka laptaaniiji. Ils sont partis dans les hôpitaux. Ɓe yi'aali mo. On l'a pas vu. Ɓe yahi ka commissariat ji kadi, ton fof ɓe ɗaɓɓiti, ɓe yi'aali. Ils ont regardé dans tous les commissariats, on l'a pas vu. Ñande fureeji ɗin waɗe addanoo Faysal. Le jour où ils avaient envoyé le corps à Faysal. Maître makko tigi. Son maître même. E bappa makko, baaben makko, goreejo baaben makko on, ɓay ko on ɗon wonnoo mo e newde. Bon, et son père, c'est-à-dire le copain à son père, qui l'élevait. Ɓe yahi ndaarugol e nder ɗin fureeji ɗon si ɓe yi'ay mo. Ils sont partis regarder dans ces corps-là si on pouvait le trouver. Tawi ɓe jogii carte électeur makko. On détenait sa carte d'électeur. On tuma ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe yi'aali. Ils l'ont cherché, mais finalement, ils n'ont pas vu. Laati France 24. Il y avait France 24. Lanndii maître makko. A demandé son maître. Kanko kadi ko honɗum woni ko ɓe majjani ɓe? Alors, vous avez perdu quoi, vous aussi? O inni ko paykun makko, ko amparantiijo makko, ko on woni ɓe yi'aali gila ndema ɲande 28 septembre. C'est son petit, c'est son apprenti. Depuis 28 septembre, on l'a pas vu. Hino laaɓi poy o yawno ka stade. C'est clair qu'il a été au stade. Adjointjo makko on wi'uno o yi'ii mo ka stade. Son adjoint l'a dit qu'il l'a vu au stade. Ko ɓe cippotoo ka tribune. Au moment où il descendait de tribune. On tuma ɓe inni wo ko honno non woniri jooni ɓe inni wo fureeji ɗin fof ɓe contrôle ɓe yi'aali ɓe hootay. Mais, ah, et qu'est-ce que vous avez ? Ah, si vous avez contrôlé tous les corps, vous n'avez pas vu, nous allons rentrer. Maître makko on tuma inni jonni Alla. Le maître makko dit, je donne ça à Dieu. Après ɓe hooti ka suudu. Ils sont rentrés à la maison. Ay, on tuma mi anndi ke laaɓi poy o yi'aaka. Donc, comme c'est devenu pour moi clair qu'il n'a pas été vu, mi fuɗɗii de, on laati min tigi ɓay mi watti jinndude jooni, mi waɗi démarche fii déclarugol fii makko e fii barme an on. Donc, moi aussi, je me suis mis à faire des déclarations pour mes blessures et pour la perte de cet enfant-là. Mi ari, mi enregistré OGDH. Je me suis enregistré à l'ODGH. Mi déclare paykun kun. J'ai déclaré le petit. Mi déclare ko heɓi lan kon. J'ai déclaré ce qui m'est arrivé aussi. Mi hendi reçu e numéro déclaration an on. J'ai reçu le numéro et le reçu de ma déclaration. Woni ɗon, on tuma avocat ɓe ɓe wi'i jooni fof e mum ɓe ndaaray ko honno men waawata waɗirde plainte. Donc, les avocats nous ont dit, donc, on va voir comment nous allons formuler les plaintes. E ɗon tuma, naa mo kala suusi innugol yahay waɗa plainte. En ce moment, c'est pas tout le monde qui avait le courage d'aller se plaindre, hein. Kono huunde fof, si heɓii ma, Mais chaque chose, si ça vous arrive, ko yaa décide waɗa plainte hay si wonaa e duuɓi 100. Il faut décider de mettre plainte, même si ça va prendre 100 ans. Parce que naa a ɲaawanta hoore ma. Parce que c'est pas toi qui vas faire le jugement pour toi. Donc, on tuma men yahi, mi ari Villa 31. En ce moment, je suis venu au Villa 31, à la Villa 31. Mi déclare ko heɓi lan kon. J'ai déclaré ce qui m'est arrivé. Mi déclare paykun kun kadi. J'ai déclaré le petit aussi. Ɓe lanndii lan fof, après mi winndi e kayit. Donc, ils m'ont demandé tout, on a écrit ça sur papier. À partir de ɗon, men hooti. À partir de ça, nous sommes rentrés. Toujours kadi, souvent ɓe nodda men. Souvent, on nous appelait. Commission internationale on ari ɗo. La commission internationale est venue ici. Ɓe noddi men Madina Corniche. Ils nous ont appelés à Madina Corniche. Hooreejo délégation on, haa jooni miɗo anti mo ko o yewtunoo kon nden ɲande. Je retiens jusqu'à aujourd'hui le chef de la délégation, ce qu'il a dit. Si mi faayaali ko Algérien jo. Si je ne me pas trompé, c'était un Algérien. O inni yimɓe buy maayi Algérie. Mais, ah, il y a beaucoup de personnes qui sont mortes en Algérie. Kono ɓay tun ɲaawoore waɗi, goonga on rewaama. Parce que, mais comme ils ont fait le jugement, ils ont fait la vérité, fow yurmondirno woni huunde wootere. Les gens se sont pardonnés, ils sont devenus une seule chose. On tuma mi yi'i ɗon kadi toujours ɓe noddi men commissariat aux droits de l'homme, Nations Unies. Ils nous ont appelés au commissariat des droits de l'homme aussi, aux Nations Unies. À Taouya. Ça, c'est à Taouya. Mi yahi ɗon kadi toujours menen honno, disparu ɓe wondunooɓe ɓen fof. Mais avec les disparus, on était ensemble là-bas aussi. Entre temps, fewndo ko menen men waawataano jinndude, tawi woodi wakkiliiɓe recensugol disparu ɓe ɓe. Ouais, au moment où nous, on n'était pas très mobiles là, il y a eu des gens qui ont mis en droit pour recenser les disparus. Ɓay tawi men woni nombre, men décidi créegol association. Quand nous sommes devenus nombreux, nous avons décidé de créer l'association. Association des familles des disparus du 28 septembre. Association des familles des disparus du 28 septembre. Ɓe inna mo AFADIS. AFADIS. Men jokkiri non, men moɓondira, men waɗa réunion ji fii toujours ndaarugol si tawi men yi'ay sabu no men yiitira majjanɓe men ɓen. On a continué à faire des réunions comme ça, dans l'espoir que nous allons retrouver ceux qui sont disparus. Finalement, Alla ɲaawaali. Bon, Dieu n'a pas jugé. Si mi faayaali hannde, ɗun no yahude jooni duuɓi 13. Si je ne me trompe pas, ça fait de cela aujourd'hui 13 ans. Ɗun no yaade balɗe 4935. 4000, guluuji nayi. Guluuji nayi e 935, si mi faayaali, ko ɗun woni e yaade ni. 900, 900, 4900. E balɗe jelu? Balɗe 37. Et 37 ans, et 37 jours. Donc, haray ɗum waawi feƴƴirde non. Donc, c'est passé comme ça. Haa weetaango hannde, ɗum ɗon paykun ko yiitaaka. Jusqu'au matin, aujourd'hui, le petit n'a pas été retrouvé. Donc, finalement, min hay jooɗagol jooni golla, mi waawataa ko yo mi waɗu organise golle, waawooɓe gollude ɓen golla. Moi-même, même savoir là, travailler, je ne peux pas. J'organise le travail, d'autres le font pour moi. Parce que si mi jooɗike neeɓi seeɗa, muusa lan fow mi immo. Donc, quand je suis assis longtemps, ça me fait mal, je suis tenu obligé de me lever. Ko ɓaawo ɗo, sokku mo mi heɓuno. Le choc que j'ai eu. Tuma ndiyan ɗan fuɗɗi arde o muusa lan. Chaque fois qu'il y a la pluie, et ça me fait mal. Haray telen ma hella ngon senngo ɗon. Ah, c'est pour ça, ce que Ko non woni ko feƴƴiri. C'est ce qui s'est passé. Weltanike Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala on ko tawi nde ñalaande ɗo waawi hewtude hannde. Je remercie Dieu que ce jour-là arrive. Mi tanƴini magistrat ɓe wonɓe ɗo ɓen. Je pense que les magistrats qui sont là, avec on tippude président tribunal on. Avec le président du tribunal, En tori Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala yo Alla naɓu ɓe ka laawol waawayngol ɗaɓɓitude goonga on, ɓe yi'a goonga on, tawa ɗum ɗo waaway fottindinde Ginen fewndo ka fewndiɗen ɗo. Je prie pour eux, que Dieu les envoie sur la voie de la vérité, cette voie de vérité qui puisse réconcilier les Guinéens. Parce que Parce que Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala on, ko kanko waɗi ɓe ɗo. C'est Dieu, le Tout-Puissant, qui les a mis ici. Ɓay hewtoyay kadi ñande goo, ñalaande goo. Il arrivera un jour. Tawa nden ñande ko yawma tubula sara'iru. Ça, c'est le jour de la résurrection. Tawa nden ñande. Ce jour-là, Hay lanndeteeɗo e lanndotooɗo fof ko lanndeteeɗo. Ceux qui demandent et ceux qui sont demandés, ils seront tous demandés ce jour-là. Ka firtugol gunndooji ko suuɗii kon. C'est ce jour-là que les choses cachées seront mises à l'éclat. En tori Allaahu Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala yo weeyo yaadu e njooɓa moƴƴuɗo. On prie Dieu que les gens vont là-bas avec une bonne monture. Hara gooto tooñaaka. Qu'on n'accuse personne. Hara gooto kadi agresaaka. Que personne ne soit agressé. Ko mi ari ɗo, ko yewtugol ɗum ɗon, anndina ɗum ɗon tribunal on, ɗum waawuno feƴƴirde ni. Je suis venu, c'est pour expliquer au tribunal, ça s'est passé comme ça. Haray ko ɗum mi marno ko mi yewta taho en attendant. C'est ce que j'avais à déclarer en attendant. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Monsieur Diallo, vous avez dit que ce jour, vous avez vu presque tous les corps, à part la douane. Innu ɗon nde ñande, on yiino soori fof sinaa douane. Ɗum ɗon no laaɓani lan wano mi fellitiri mi maaya mi lannditee ko mi waɗi ko. C'est clair pour moi. Comme ma mort et après la mort, je serai demandé. Est-ce que vous avez pu identifier certaines personnes? On annditino woɓɓe e maɓɓe? Ka mi jooɗinoo ɗon. Là où j'étais assis. Groupe ɓurɗo ɗuuɗude on ko fewndo Palais des Sports mi haynii. Le groupe qui était plus nombreux, je les ai vus au niveau du Palais des Sports. Kono mi anndinay on tun huunde wootere. Mais je vais vous dire quelque chose. Ɓay tun fuɗɗike tiirude. Quand ils ont commencé à tirer, Gaz lacrymogène lansaama e stade on gauche à droite. Ils ont lancé les gaz lacrymogènes là au stade de gauche à droite. Stade on wawno wasi a soppi fitaare ceeɗu welu, a acci haa yoori a sunna. C'est comme si vous défrichez un lieu au moment de ce soleil et que vous mettez le feu. C'était comme ça. Est-ce que vous avez pu identifier On waawno annditude goɗɗo? Mi waawaali annditude ɗo. Non, je n'ai pas pu reconnaître quelqu'un. Tout le long de ce périple, vous n'avez pu reconnaître personne? E ko ko jinduɗon kon fof, on annditaali hay gooto. Que ça soit dans le stade, que ça soit à l'extérieur, vous n'avez pas pu Woni nder stade, woni ɓaawo ton, on annditaali hay gooto. On période ɗon no men yaltiri ɗon no. Yaltuɗo woo no luubeede, a waawataa annditude ɗon goɗɗo. Cette période, la manière dont nous sommes sortis là, chaque personne qui sort, et on l'assommait. Vous ne pouvez pas reconnaître des gens. Les civils que vous avez vus dans le bus à l'extérieur du stade, pouvez nous dire effectivement comment ils étaient habillés? Ɓen civil ɓe ɓe yiɗon ka car yaasi, ɗum si tawi ɗon waawi hollude tribunal on ko honno ɓe ɓornorno, ko honno ɓe wonnirno nden. Ɓe ka kaaruwal ko ɓe ɓorni kon ko conci civil ɓe ɓornino, wonaa conci suuɗi, ko conci civil ɓe ɓornino, kono vitrje ɗen hari no fermi, kono effectivement hari ko civil woni ɗon. Bon, ils étaient habillés en civil, c'était pas en tenue militaire. Mais comme les vitres étaient huissées, c'est comme ça, ils étaient habillés comme ça. Wano o mo mi yi'ayni no poñarda oya ka men, ka mi jooɗino ka hoore mur ɗon. Et comme celui que j'ai vu, quand j'étais sur le mur, il poignardait l'autre. Ka binde montor pandir on ɗon. À côté de la montre pendule. On ɗon hari ko jacket waɗi mo suumi hay dolokaari ko o ɓornino nder ko. Il avait jaquette, il cachait même les chemises qui étaient dedans. No mi faamiri non haray ɗum ɗon ko fii no ɓe identifier hakkunde maɓɓe wota ɓe faljondir. Donc ça, ce que je pense. Ko min ko mo ittude fii yo doloke nder ndeeji ɗi yi'o. Bon, quand il a ouvert l'autre chemise pour qu'on voit la chemise à l'intérieur, pour moi, c'est à ce qu'ils puissent s'identifier entre eux. Je crois, c'est là, si je ne me trompe pas. Kono mi waawaali annditude mo ɓay mi anndaa. Mais je n'ai pas pu le reconnaître parce que je ne le connais pas. Leur habillement, est-ce que vous avez constaté quelque chose de particulier, de spécial ? On yi'ino maande e ko ɓe ɓorni kon. Maande goo ko tawata jeydaa e luttuɗi ɗin. Si vous avez vu, si vous avez remarqué, hein. Sa ɗon on taskuno ɗum ɗo. Doloke ko ɓe ɓorni kon, ko dolokaaji ɗiɗi o ɓorni. C'est deux chemises. Oya on ko jacket, ko ɗum o écarti, o ƴawni ɗum on ka keeci makko. L'autre, c'est les jaquettes. C'est ce qu'il a écarté, il a sorti ici quelque chose, le couteau. Je veux parler, s'il vous plaît, je veux parler tout simplement des personnes que vous avez aperçues dans le car dehors. Ko ɓe ɓe yi'uɗon car ɓaawo. Ɓen ɗon mi waawaali anndude ɓe. Habillement maɓɓe on, ko conci mélange ɗum ɓe ɓorni. Bon, je n'ai pas pu les identifier. Leur habillement là, c'était des habits mélangés. Kono kaaruwal ngal ko winndinoo ɓaawo maggal kon ko Sotrac. Ko ɗum addi lan innugol si tawii ɗum ɗon hino waawi wonde ko force vive woni ko nodditi ɗo. C'est pour cela le car quand même, par-dessus, c'était écrit Sogetrag, na Sotrag ka. Sotrag. Sotrag. Awa. Si je ne me trompe pas. Ministère public, des questions ? Merci, Monsieur le Président. Et également, honorable assesseur, je vous remercie très sincèrement. Monsieur Ousmane Diallo. Non. Vous êtes revenu au stade, à la terrasse, à quelle heure ? Vous vous souvenez de l'heure à laquelle vous êtes arrivé à la terrasse ? Ko honɗo tuma hewtuɗon ka stade, ka terrasse, e l'heure hombo si tawi ɗon manti? Si mi faala l'heure nde mi hewti ɗon ɗen ko telen 9 heures e goɗɗum comme ça. Si je ne me trompe pas, c'est vers 9 heures et quelques comme ça. À votre arrivée, il y avait déjà un dispositif qui était sur place. Fewndo hewtuɗon non tawi soori no ton ne? On tuma jamaa on no naatude, tawi ka terrasse ɗon hari gardi alaa ka terrasse ɗon. Les gens rentraient. Au niveau du terrasse là-bas, il n'y avait pas de garde là-bas. Il n'y avait pas de gendarmes, de policiers à la terrasse. Gendarme alaa ton. Ɗon ka men hewti ɗon, on l'heure menen ko men hewti ɗon hari gendarme, parce que menen hewtugol amen, men taw tribune on déjà heewi. Non, à l'heure qu'on est venu, il n'y avait pas de gendarmes. Parce que nous, à notre arrivée, les tribunes étaient déjà pleines. Donc vous, vous êtes venu trouver que les manifestants avaient déjà eu accès au stade. Onon on tawi manifestant ɓe ɓe naati ka terrain nde. Ah, parce que ay ɗon tribune on tawi heewi. Après menen men yaari ka saara. Ɗon kadi tawi men fii yo men ayno ko feƴƴata kay taw ko ɗum waɗi si men jooɗi ka hoore mur. C'était plein. Oh, quand nous sommes arrivés, c'était plein. Nous sommes allés à Sahara. Là-bas aussi, c'était presque plein. C'est pour cela on est monté sur le mur là-bas pour voir ce qui se passait dans le stade. C'est en ce moment que vous avez aperçu ce car ? O, ko sifuɗon ɗo, ko on tuma yiiɗon ɗum ne? Ko men naatata, ko on tuma car on mi yii car on, no naatude. Au moment où on rentrait que j'ai vu le car. Vous avez trouvé le car ou le car est venu vous trouver sur les lieux ? Ene, car on tawi on to, ka ko onon tawi car on? Car on hewti feƴƴitii men. Le car est venu, il nous a dépassés. Ka rentrée portail-wal njanal ngal ga. À la rentrée de la grande rentrée. Karuwal gootal. Un bus. Ngal naati, men fottiti ka Palais des Sports, tawi kamɓe ɓe tippoyke ɓe naati ton. Et le bus est rentré, on s'est rencontrés au niveau du Palais des Sports et ils étaient déjà débarqués, ils étaient déjà descendus du Rappelez-vous de quel type de car ? C'était un car de transport public ou bien comment vous pouvez décrire ce car ? Façon honɗun e car? Kaaruwal ngal ko honɗum addi si mi inni si tawi l'État no waawi addude ton car? Si je dis, pourquoi j'ai posé la question si l'État peut envoyer le car là-bas? Ɗen ɗon miɗo ɓurtannaade ko car je gouvernement on. Ça, je suis sûr, ça, c'est le car de gouvernement, ça. C'est le car que vous avez auparavant aperçu. Ko on car yi'unoɗon kadi ne, ari feƴƴiti on. Ko on ɗon car. Avant ce jour. O si tawi aɗo nde ñande hari ɗo on yi'anno ɗi carji. Ah. Oui. Très bien. À l'intérieur de ce car, confirmez-vous qu'il y avait des civils, des personnes qui étaient habillées en civil? Woɓɓe wonnooɗo nde ɗon ko civil ɓe ɓornuno ne? Civil ɓe ɓornino. Oui, oui, ça c'est clair. À l'intérieur, vous avez rencontré la personne qui a poignardé l'un des manifestants. A nder ton kadi yi'uɗon goɗɗo poignardnooɗo, tufunooɗo e manifestantjo ne? Confirmez-vous que c'est un élément des personnes que vous avez rencontrées dans le car? Wo si tawi ɗon waawi jiltude ko ɓen ɓe tawɗon ka car woni ko tufi oya? Ko ɓen ka kaaruwal ɗon, wonaa ɓen ka kaaruwal ɗon, ɗum ɗo mi yii goɗɗo no tufude goɗɗo yeeso an ka mi jooɗii. J'ai vu quelqu'un qui poignardait quelqu'un devant moi. Si c'est les gens du car ou si c'est pas les gens du car, je ne peux pas le dire. Alors, selon vous, quand on parle de l'infiltration, au regard de ce que vous avez vécu, vous-même, vous avez vu, on parle d'infiltration, on parle des éléments de Kalia qui sont venus en civil. À votre avis, vous croyez à cette thèse ? Vous croyez à cela ? S'il y a eu des infiltrations, des personnes qui arboraient de la tenue civile, qui étaient parmi les militaires et qui ont commis ces exactions. Vous avez confiance à ça ? Ɓe inni ɓe ukkituno yimɓe goo tawi na soori, yimɓe ɓornunooɓe civil naati ɗon masimbini yimɓe. Si ɗum wowlaama hara onon hiɗon hooli ɗum ne? Ɗum ɗon pellet ɓay mi yi'i on poñarduɗo ɗon hinaa soori. Ah. Ko civiljo. On no o naatiri ton, ɗum ɗon ko Alla ɓuri waawata laɓɓinde ɗum e enquête ji waɗay. Ça, je suis sûr, celui qui a poignardé là, ce n'est pas un militaire, c'est un civil. La manière dont il est rentré là-bas, c'est Dieu qui connaît. Avez-vous constaté les femmes qui étaient nues, qu'on traînait par-ci, par-là, victimes de viol ? On yi'ino rewɓe ɓortanooɓe haa laaɓi poy ɓe jindina ɓe ton. Rewɓe ɓen, menen kam en yaltiri ton. Là où nous sortis, nous. Debbo hay gooto yaltiraali telen non. Ko worɓe ɓen pettu waawayno ƴawrirde telen. Hella ka piisi, mango hunno darii ka bindemi. Aucune femme ne pouvait sortir là-bas. C'est les garçons seulement. Ɓaawo stade on, hella ka funnaange. C'est à côté, à l'est. Là où il y a le manguier là, vers, il n'y avait pas de femmes là-bas. C'est les garçons seulement qui pouvaient escalader là-bas. Mais vous, personnellement, vous n'avez pas vu ? Min ɗum ɗon mi yi'aali. Non, moi, je n'ai pas vu. Vous dites que vous étiez aux côtés de Sahara, pas à la tribune. Sahara wonnoɗaa ne? Telen ka Sahara, fewndo ka montor pandir on woni ɗon. Sahara, oui. Là où il y a la montre pendule, c'est-à-dire le marquoir, tableau. Vous avez parlé de votre petit, A woli Mamadou Minka. Mamadou Minka. Qui a trouvé aussi la mort au stade. Mais jusqu'à présent, son corps n'a pas été retrouvé. On ɗon maayno ɗon, kono haa jooni fure on yiitaaka ne. A qirritike ɗum kadi? Ah, miɗo qirriti. Oui. Alors, est-ce que cela ne confirme pas, selon vous, les disparus jusqu'à nos jours, les corps qui n'ont pas été retrouvés ? Est-ce que ɗum ɗon ina seeditaaki yimɓe buy majji haa hannde ɓen yiitaaka? Ɗum ɗon no laaɓi boy. Ça, c'est très clair. Ɗum ɗon no laaɓi boy, parce que eyi, miɗo tawa e famille disparu on, e on association mo mi woni wolde fii mun. Ça, c'est tellement clair. Ɓen kadi ɓe aray ka baaruwal. Moi, je fais partie de l'association de ceux qui ont perdu les leurs comme ça là. Ceux-là, ils viendront ici aussi. Vous, personnellement, vous avez été victime de coups et blessures. An tigi kadi, ɓe piino on, ɓe barminno ma. Non woni. Oui, c'est comme ça. Au niveau de quelle partie de votre corps ? Ko honto e ɓanndu ndu? Les deux pieds là, tout est... Les deux pieds. Kañum e ko mi heɓuno sokko on ka. Et le choc qui m'est arrivé ici. Comment on vous a administré des coups ou bien vous êtes tombé ? Ene, ɓe tappu on ka yanu. Après, j'ai tombé. Qui vous a bastonné ? C'était des policiers. Policiers. Des policiers. Oui. Qui vous ont bastonné. Dans cette atmosphère, avez-vous reconnu quelqu'un ? On anndutuno Dans ce groupe d'accusés, on waawno anndutude goɗɗo goo wano sur les lieux, vous avez vu, à votre arrivée, Tiegboro et ses éléments à la terrasse, On yii feddo ka aro ton ka terrasse, on yiino Tiegboro ou à l'intérieur. Maa ɗum nder ton. Wano Tiegboro. Comme Tiegboro. Wano Tumba. Comme Tumba. Ɓen ɗon miɗo anndi ɓe, mi yi'ay ɓe ka télé. Ceux-là, je les connais, j'ai l'habitude de voir à la télé. Kono ɓay naa yo mi tooñu, mi yaali, ko men naatata, mi yaali ɓe ɗon. Pour ne pas accuser. Parce que hay naatunooɓe ka stade ɓen, menen tigi men waawataa ka men jooɗii ɗon anndude ko hombo e hombo naati. Men anndi non koorji ɗin fof no mélange naatuɓe ɓen. On ne veut pas les accuser, parce que même ceux qui sont rentrés là, là où nous on est assis, vous ne pouvez pas déceler c'est telle et telle personne qui sont rentrées, mais il y a eu beaucoup de personnes qui sont rentrées. Donc vous n'avez pas pu identifier une personne qui vous aurait donné des coups. Piiɓe on ɓen, on waawaali annditude goɗɗo on. Ah, non. Miɗo anndi non ko police wonnoo ko bastoni lan. Mais je sais que c'était les policiers qui ont bastonné. Kono mi waawataa anndude ɓe parce que fewndo on tuma na annditugol goɗɗo fewndii ɗon, kono soowira wonkii maa ki. Je ne pouvais pas les reconnaître. En ce moment-là, c'est pas reconnaître quelqu'un, c'est se sauver l'âme. Pourquoi après ces coups, vous vous êtes rendu au village ? Ko fii honɗun ɓaawo ɗun ɗon yahuɗaa ka hoɗo? Mi constaté mi helaali. J'ai constaté que je n'étais pas fracturé. Mi constaté ɓay wonii mi heɓii choc. J'ai constaté que j'ai eu un choc. Miɗo woowi, ɓe woowi waɗude sifa ɗin piiji, fii affaire huɓuɗo. Bon, pour des choses comme ça là, pour des entorses, il y a des décoctions qu'on a l'habitude de faire ça. C'est pourquoi vous êtes allé vous traiter. Ko ɗun naɓi on, ne? Vous n'êtes pas, Ɗun kadi mi neeɓaali. Ça aussi, je n'ai pas duré. À votre retour, vous n'avez pas été admis dans un centre hospitalier pour traitement ? Ka yiltutunoɗaa yahaani labtaani goo, ne? Ka mi yawnoo mi ñawndi barmeeji an min ka clinique ka quartier. Là où j'ai été au quartier pour aller soigner les plaies là. Ɗun ɗon fii ko mi, ko mi yahaali. Kono ka barmeeji an mi ñawnduɗi ɗo pendant un mois si mi iwi ga. Haa 2 mois. J'ai traité les plaies un mois avant d'aller. Après ça, je n'ai pas été. Pour finir, je vous présente toutes mes condoléances. Ɓe kandi haray ɓe yurmini on, ɓe torike on, frère Mamadou Mika. Feƴƴinɗo on. Et vous, personnellement, je compatis à votre douleur et je vous présente tout le courage. Je vous remercie. Jaaraama non kadi, yo Allah hokku on kutu. Merci, Monsieur le Président, distingués assesseurs. Monsieur Diallo Ousmane, je fais mienne aussi également les compassions du ministère public suite à cette violence que vous, vous avez subie, ainsi que la disparition de votre neveu Mamadou Mika. Kamɓe kadi ɓe ɓeyta ɗum ɗon, lette ko heɓuɗon kon, e ko faatunde ko heɓuɗon kon, haray ɓe muññini on ɗum ɗon fof. Ɓe jaaraama, yo Allah hokku ɓe kuti ko ɓe jokki ko. Amin. Je vais pas être très long, comme toujours. Il y a juste quelques questions que je poser de précision, parce que vous avez été un témoin oculaire de ce qui s'est passé dans l'enceinte du stade. Ɓay kono, ɓay ko on seedeeɓe, onon on yi'u tigi ko feƴƴi ka stade kon, haray kamɓe hay ɓe jogii lande ko ɓe lande. Témoin oculaire à la fois. Donc vous avez vu un monsieur habillé en civil, portant un shako, qui a sorti un poignard pour poignarder un. Ça s'est passé devant vous. On yii goɗɗo waɗɗo civil, o sorti, o udditi jaquette makko on, o sorti ɗon laɓi, o tufi goɗɗo. Ɗum ɗon ko e tawnde ma waɗi, a yii ɗum? Ɗum ɗon ɗo ko aduna mi lanndaa ɗum ɗo. C'est ici bas, dans ce monde ici bas qu'on m'a demandé ça. Mi lannditoyte ɗum ɗon kadi laahara. Le jour de la résurrection, la question là me sera posée aussi. Ɗum ɗon ɗum mi yii laaɓani lan pos. Ça, je l'ai vu, c'est clair pour moi. Wano no mi fellitiri yumma ko gooto. Allah ko gooto. Comme je suis sûr de cela, ça s'est passé, comme je suis sûr que Dieu est unique. Comment vous êtes parvenu à rentrer dans l'enceinte du stade, vous ? Honno naatirɗon onon ka stade? Ka stade, naatugol lan ton sattal, parce que Ko groupe men bus ardi, foule men ardi. Men ari, men naati, tawi ko dambugal no udditi. Ça n'a pas été difficile. Nous sommes rentrés. Nous avons même trouvé que c'était plein. Donc, vous êtes venu trouver les portes du stade ouvertes. Tawi dambuɗe ɗen udditaama. Oui. Au niveau de la terrasse, est-ce qu'il y avait des gendarmes ? Vous avez constaté la présence des gendarmes, des policiers, ou en tout cas des forces de sécurité sur le lieu ? Est-ce que vous avez Ka terrasse, constaté ça ? Si tawi on taskuno sooriɓe ton, gendarme, police, fof ɓe naato ton. Fewndo min on, min hewtata ɗon, ko min hewtata ka terrasse ɗon. Ɓay hay ka laawol min hawrondiraano. Ko min anndi non wondema ɓay ɓe yewti ka terrasse ɗon, ɓe inni men problème wanno ka terrasse ɗon. Kono min personnellement min tawaali ɗon gendarme ka terrasse ɗon tikkarante. Kono ɓay non hari yimɓe ɓen no ɗuuɗi, mi consataali ɗum. Donc, nous, on n'a pas constaté la présence des militaires là-bas, même en venant. Parce qu'on nous a dit quand même qu'il y a eu des problèmes là-bas. Mais nous, personnellement, nous, on n'avait pas trouvé les militaires là-bas. Alors, le bus dont vous faites allusion, qui transportait des civils, est-ce que vous pouvez confirmer au tribunal que ces passagers étaient effectivement aussi dans l'enceinte du stade ? Wo, on car mo yiɗon no rondunoo yimɓe, wo si tawi ɗon waawi jiltanaade tribunal on, on car mo naatunoo yimɓe makko ɓen ka terrain ɗon. Enen meɗen ngal ari à 10 mètres. À 10 mètres portail wa ngal, menen meɗen ngal feƴƴitii men. Ngal naati. À 10 mètres de portail. Ko min hewtata ka Palais des Sports. Ko min hewtata ka Palais des Sports. Tawi ngal tippinoyi ɓe telen hella parti ka ɓaawo ton, ka binde stade. Min fottite karuwal ngal, hay gooto alaa nder ton. Min nayi ɓe naatu. Moi, je le dirais, ils sont venus, ils nous ont dépassés à 10 mètres. Ils sont rentrés. Quand on est rentré, on a trouvé le car qui se retournait à côté du Palais des Sports. Moi, je vais dire qu'ils avaient, parce que personne n'était devant, les gens étaient déjà débarqués. C'est vrai, je suis tout à fait d'accord avec lui. Il s'agit effectivement des infiltrés en provenance de Kaleya. O, ko goonga, ko ɓen iwunoo Kaleya ukkita hakkunde yimɓe ɓen. Concernant ce bus, est-ce que vous savez le chef de quartier de Landréah a effectivement confirmé dans sa déposition ces mêmes allégations pour avoir vu ce bus transporter, ou en tout cas contenant des civils en destination du stade ? Est-ce que vous savez cela ? Wo si tawi ɗon anndi chef de quartier Landréah on. À l'époque. Kanko tigi, e nder lanɗe ɗen, kanko kadi o wolno fii ngal kaaruwal ɗon. Ngal kaaruwal chargement ngal civil, o woli fii ngal ɗon. Wo ñande mi yaayno mi waɗa déclaration an on Villa 31. Là où le jour où je faisais ma déclaration Villa 31. On tuma min mi anndaa chef de quartier wowli fii. Moi, je ne savais même pas que le chef de quartier avait dit ça. Ko ko mi yi'i ko mi haali. Ce que j'ai vu, c'est ce que je dis. C'est ce qui est effectivement, il l'a dit. Ko goonga, ko ɗum ɗon. Je vais terminer. Est-ce que durant la journée du 28 septembre, avez-vous vu le colonel Moussa Tiegboro Camara ? Ñallal ngal 28 septembre, wo si ton yi'i, on yi'uno colonel Tiegboro Camara, onon gisere mun nde? Si min mi inni mi yi'ii mo. Si moi je dis que je l'ai vu, haray mi tooñii mo, Allah lannditoto lan ɗum laahara. Je l'aurais accusé, Dieu va me demander ça le jour de la résurrection. Avez-vous entendu parler de lui sur les lieux avec ses hommes ? A nanuno ɓe wola fii makko ɗon? Ko mi nani fii makko no wowlee, ko ko mi iwi ka stade. Moi, j'ai entendu parler de lui, c'est après avoir quitté le stade. Et vous avez entendu parler de quoi ? Ko honɗum nanuɗaa? Wondema wi'uno ka manifestation laato. Qu'il avait dit que la manifestation n'aura pas lieu. Ɗo mi nani no wowla. Ça, j'ai entendu les gens le dire. Donc, il était au stade. Hein? Donc, il était au stade. O ko ɗum ɗon woni hari mo ton, mo ka stade ne? Ah, o yawno ton, o yahaano, ɗum ɗon mi nani yimɓe no wowla. Non, s'il est pas, qu'il soit là-bas ou pas, j'ai entendu les gens le dire. Merci encore une fois de plus, Monsieur Ousmane. Merci, Monsieur le Président. Je vais donner la parole à mon collègue. Merci, Monsieur le Président, honorables assesseurs. Monsieur Ousmane Diallo, encore une fois, toutes nos compassions. Ɓe kadi wuren, ɓe ɓeyta non, ɓe yurmina on, awa. Ɓe jaaraama. Fii ko heɓi on kon. Bien. Allah hawrindin ɓe laawol moƴƴungol e hoore goonga. Amin. Vous aviez mis combien de temps au stade ? Wo wono saa'i jelu waɗɗo ɗon ka stade ɗon? Leere ka menen men naatɗo, miɗo ɓuri tanjinaade haa mi doyi feltude ko tele wano 9 heures mi hewti ka stade. Moi, je dis, je suis très sûr, c'est vers 9 heures que j'ai arrivé au stade. Ko men yalti ka, ko men ari men ƴawi mur o, men yaltiroy ka gendarmerie. Quand nous sommes venus, on a escaladé les murs, nous sommes sortis vers la gendarmerie. Mi nanii ɓe juula fana on ka mosquée en Dixinn Fula. J'ai entendu à Dixinn Fula, on faisait la prière de Zuhr, c'est-à-dire de 14 heures. Ɗule kadi ko Allah walli men ɓe gendarme ɓe ɗa ɓe jonnu men law ɓen yo men feƴƴir ɗon, ta men yaaru ka pont, ta men yaaru Dixinn. C'est Dieu qui nous a aidés. Les gendarmes là nous ont donné la route. Ne partez pas vers les ponts, ne partez pas comme ça, rentrez dans le quartier. Donc, on peut dire, vous étiez au stade de 9 heures à 14 heures. Ko ɗum woni, on wonno ɗon 9 heures haa 14 heures. Ɓayda ko telen 13 heures on ɗon, 13, 14 heures moins mi yalti ka nder. En tout cas, c'est vers 13 heures, 14 heures moins que nous sommes sortis là-bas. Parce qu'il y avait beaucoup de monde. D'accord. Et parmi les armes que vous aviez vues, il y avait déjà les fusils, parce que les militaires étaient là avec des fusils. Vous aviez également des poignards et quoi d'autre ? Ɓay aalaaji masimbineeɗi ɗin, ɓay soorino ton, on yiino pinka. On yiino pinkaaji ɗin, on yi'ono kadi laɓi. Ɓay ko non ɓe barminiri, ɓe tufiri oya. E honɗun kadi yi'uɗon, sinaa ɗun? Laɓi kin ɗun ɗon mi yi'i, yiitere am yi'i. Le couteau, je l'ai vu de mes yeux. Pinka on kadi. Les armes aussi. Ko ɗun atti fellude kañun e gaz lacrymogène, atti waɗude si panique o waɗi. Mi constaté, mi yi'i yimɓe ɓen no yande ka pelouse. C'est ce qui a crépité d'abord. Et les gaz, on a constaté que les gens tombaient aussi dans la pelouse, oui, sur la pelouse. Donc des fusils, des poignards, est-ce qu'il y avait également des flèches et autres ? Wo si tawi jooni hino pinka, e hino gaz, wo si tawi hari daga kadi no wooduno. Ka mi darii ɗoo. Là où je suis arrêté là. Ko ko mi yi'i kon mi wowlata ɗoo. Ce que j'ai vu, c'est ce que je vais dire. Laɓi kin mi yi'i civil jo no yalta poignarda mo tetekki ɗi yalti. On ɗon, ɗun ɗon mi yi'i yiitere an nden. J'ai vu le couteau, un civil a fait sortir, il a poignardé quelqu'un, certains sont sortis, ça j'ai vu ça. Mais flèche mi yi'aali, parce que min déjà flèche, ko mi anndi ko ndaga kono mi yi'aali. Je sais, les flèches, mais moi je n'ai pas vu ça. D'accord. Ɗon non hari panique waɗi. D'accord. Mais il y avait panique aussi, hein. Ça, c'est compris. Et parmi les disparus, vous aviez parlé de Mamadou Maka. Est-ce que vous connaissez d'autres disparus ce jour-là ? C'est Mamadou Mikaïl. Mika. Mamadou Mika, oui. Mamadou Mikaïl. Oui. Mamadou Mika. En dehors de celui-ci, est-ce qu'il y a d'autres ? Wo si ɗon anndi woɓɓe ko warena Mamadou Mika kadi. Ah, ɓe fure mum yiyaaka. Miɗo anndi. Oui. Qui d'autre ? Hombo, wono hombo kadi? Miɗo anndi, si mi ƴettii ɗo exemple, wano paykun ngo ari kun janngu. Ɓeyɗo on tuma ko ben makko luttito. Il y avait un enfant aussi qui étudiait. Comment il s'appelait ? Honno o innetee? Mamadou Baylo Diallo. Mamadou Baylo Balde. Mamadou Baylo Bari. Balde. Balde. Baylo Balde. Et qui d'autre ? E hombo kadi? Fatimatu Diallo. Fatimatu Diallo. On ɗon ko moodi makko luttunoo ton. Lui, c'est son mari qui est resté là-bas. Fatimata Diallo. Oui. Ko moodi makko Elle fait partie des disparus. Moodi makko. Son mari, c'est son mari. Son mari. Selon ce qu'elle a déclaré. Qui d'autre a disparu ? E hombo kadi? Kadiatou Diallo, on non kañum kadi moodi mum luttuno ton. Kadiatou aussi, c'est son mari qui est resté. Qui d'autre ? E hombo kadi? Abdourahmane Diallo. Abdourahmane Diallo. Il fait partie des disparus. On non kadi ko baabe makko heddino. Lui aussi, c'est son père. Ça, c'est les victimes. Oui. Ɓe ɓe mi woni e wolde ɗo non ko mawɓe, ko ɓe yimɓe mo lutti ton ɓe, wonaa wonde makko kamɓe lutti ton. Ce que j'ai déclaré là, c'est pas eux qui sont restés, mais c'est des gens qui ont perdu les leurs. Oui, je comprends. Et jusqu'à maintenant, on les a pas retrouvés. Haa jooni ɓe yiitaaka ne? Ɓen non fof. Ɓe yiitaali en yimɓe maɓɓe ɓen haa ka mi darii ɗoo miɗo an. Ceux-là, juste. Parce que menen fof woni association ngol. Là où je suis arrêté comme ça, ils n'ont pas vu des personnes. Parce que nous, on fait les mêmes associations. Et puisque vous étiez là, vous aviez vu ces massacres-là, vous avez vu l'ampleur de ces massacres. Quelle est l'impression que vous avez eue ? Ɓay hari ɗon ton, on yii masiibooji ko woni feƴƴude ko. Kono no siforton ɗum, ko honɗum ɗum wonno e mum fenɗo ka ɓe waɗata ɗin masiibaaji ɗon? Wo si ɗon waawi sifanaade ɗen. Kon ko mi yii ka stade ɗon. Ce que j'ai vu au stade là. Ɓay miɗo felliti. Je suis sûr. Ko corps habillé woni ko naati waɗi on massacre ɗon. Ce sont les corps habillés qui sont rentrés faire le massacre là. Tawa ɓen ɗon haray déjà kamɓe ɓe tanƴinaaki ɓe hewtay e on situation ɗon ñande goo. Ah, et ils ne pensent pas qu'une situation pareille peut les arriver un jour. Ko population leydi ndi woni ɓe e yo e habiyude. C'est la population de ce pays-là qui les habille. E ɓe yahi contre maɓɓe. Et ils sont partis contre cette population-là. Ɗum ɗon haray no holli. Ça nous montre. No tori Allahu Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, kala lanɗo laamiiɗo ɗo yo eto régler on situation. Je prie Dieu, quelle que soit la personne qui aura le pouvoir ici, il n'a qu'à régler cette situation-là. Ko feƴƴi ɗon ko mi miijanooki ɗum feƴƴay ka leydi men ɗon. Ce que j'ai vu là, moi je n'ai jamais estimé que ça pouvait se faire chez nous. Miɗo tori Alla kadi ta ɗum waɗu hay nokku e nder aduna. Je prie Dieu que cela ne se fasse dans aucun pays du monde. Est-ce que vous avez eu l'impression que ces corps habillés voulaient en finir avec tous ceux-là qui étaient là ? Wo si tawi an kadi a yiino wono ɓen ɓe faaɗono lannude yimɓe ɓen fof ko wonnoo ton ko. Ɗum non no holli. Ça montre. Les quatre régions naturelles ɗo ñande alaa mo wullaaki. Mayɓe nder ton. Les quatre régions naturelles, ce jour-là, il n'y a pas eu quelqu'un qui n'a pas pleuré là-bas, les morts. Vous avez vu des cadavres là-bas ? On yiino fureeji. O mo ɓe poignardi ɗon ɗo miɗo fellituno o wuurataa. Celui qu'on a poignardé là, je suis sûr que lui ne peut pas vivre. En dehors de celui-ci, vous avez vu d'autres cadavres ? Ɓaawo ɗum ɗon, on yiino kadi fureeji goo. On anndi menen ka men yaltiri ɗon, men yalti tun men fewnani mur on. Vous savez, là où nous sommes partis, sortis là-bas, dès que nous sommes sortis, nous sommes partis directement au mur. Ka mi ayni yimɓe ɓen no yana ton ko ka pelouse. Là où j'ai constaté les gens tombaient, c'est dans les pelouses. Merci. Merci, Monsieur le Président.